Pa mwa ki donn personn okenn talan. Mo gagn pou mwa. Me mo aksepte enn dimoun ki vini, mo pran li parski li ena talan la. Li ena sa diaman la dan li. Mwa, mo vinn dan enn fami kot mo granper ti rakont zistwar dan bann lanterman, Joseph Duval, e mo papa osi kontan rakont bann zistwar. Donk, mo pa vreman sorti dan enn fami de teat, me par kont dan enn fami de konter. Mo'nn pas boukou mo lanfans dan sinema. Al sinema Popular, Saint-Pierre, al get bann fim indien, get bann fim eropeen, boukou, boukou de sinema. Tre petit, mo ti ena sa dezir, anvi zwe la, anvi fer parey kouma bann la dan fim. Mo'nn travay Bata, mo'nn travay boukou travay. Mo'nn travay osi dan lizinn tay difil. Mo'nn travay Bata lor pas lakol lor soulie. Ki bann akter kapav leve gramatin dir, mo metie sa. Mo pa kapav ena enn metie si mo pa sir mo pou gagn enn kas lafin dimwa. Mo enn vre one woman show. Mislaine Duval Verden, komedienn, meter an senn, direktris de la troup Comico. Alor, mo lanfans, mo'nn pran nesans dan le vilaz de Saint-Pierre. Mwa, mo vinn dan enn fami kot mo granper ti rakont zistwar dan bann lanterman, Joseph Duval, e mo papa osi kontan rakont bann zistwar. Donk, mo pa vreman sorti dan enn fami de teat, me par kont dan enn fami de konter. E mo granper ti tre koni dan le vilaz de Saint-Pierre a son epok, e li so rev sete vinn enn komedien, vinn enn akter plito. Li ti kontan al sinema, get bann fim, e a sak fwa li ti amenn mwa get bann ti fim. Mo'nn pas boukou mo lanfans dan sinema. Al sinema Popular, Saint-Pierre, al get bann fim indien, get bann fim eropeen, boukou, boukou de sinema. Tre petit, mo ti ena sa dezir, anvi zwe la, anvi fer parey kouma bann la dan fim. Bon, mo'nn koumanse a zwe momem par bann trik de vilaz, dan le skoutism, dan bann group de zenn, et cetera. Sa inn ed mwa, me vreman, koumsi, o nivo de lafami, mo re dir, nou pa ti ena enn ankadreman oubien enn striktir dan lafami kot ti ena sa, koumsi de rele an rele kot nou pas nou kamarad. Me mwa, mo ti interese, parski dan legliz Saint-Pierre, ti ena bann lafis pe mete, pe rod bann zenn, fer bann pies teat pou drama festival, lar dramatik an kreol e an franse. E mwa, mo finn koumanse mo premie pies de teat an franse, loditorium d'Octavier, e par enn premie, zisteman, enn preliminer pou le preliminer de la lang fransez e d'une pièce de théâtre laba. E sa inn koumans enn tipe koumsa. Apre, mo'nn koumans zwe dan bann, touzour kot bann skout e tou. E sa finn, li pa vreman tom dan mo fami, parski mo mama mem, li pa vreman inn trouv mwa demar mo karyer. Mo sagrin, mo ti a bien kontan ki mo mama kone kot mo'nn arive azordi, kot mo ete, me li finn ale avan. Me mo mama pa ti tro, li ti tre inkiet, parski, kouma dir, pou li, sete sirtou, noubli pa, enn travay kot to ena enn sekirite finansier. Apre, to kapav fer to bann lwazir, parski pa ti ena nanye ki ti pe montre ki ti pou ena enn karyer, kapav ena enn karyer ladan. Mo ti o kolez Eden de Rose-Hill, e donk nou plis inn fer bann ti trik, bann sinp ti, pa ti ena gran devlopman par rapor a lar e a lakiltir a lekol. Nou pa ti ena mem bann klas, pa ti al fer teat, pa ti ena nanye. Me par kont, kouma se dan bann group de zenn ki mo finn dan mo vilaz, dan bann group de legliz, e kot mo finn, lerla nou rankont bann kamarad, nou finn kontign kouma bann amater. Me kolez, se sirtou, be, bann kamarad, kan nou kontan koze, nou kontan lir liv, mo enn tre gran lektris, savedir mo lir enormeman e mo kontan ekrir osi. Toultan mo ti kontan ekrir bann ti zistwar, ekrir bann zafer, lir liv, e donk nou ti plito boukou ti ena bann partaz, ankor enn fwa, sur les films, lodioviziel, lor bann zafer. Me alepok non pli, pa ti ena ni portab, ni pou vinn rakonte, se pa pou al get ti video, et cetera. Me on se parle, nou ti pe get bann fim ki ena dan samdi, dan zedi, avek mo bann kamarad dan vilaz. Nou ti pe get nou bann fim indien. E donk, il y avait beaucoup plus, koumsi linspirasion venait plus de la télé. Alor, mwa, mo premie anplwa, deza, sete mo ti al enn staz de formasion pou et profeser lekol maternel. Mo'nn fer 6 mwa, apre mo pa'nn anvi kontigne. Apre, mo'nn travay Bata, mo'nn travay boukou travay ki'nn fer seki mo ete azordi, parski mo'nn travay osi dan lizinn tay difil. Kan mo fini lekol o nivo segonder, mo mama dir mwa, "Be, bat, bat sa touzour, bizin debrouye dan lavi, to bizin konn debrouy par tomem." Mo ti al tay difil. Mo tay difil dan bann t-shirt, Hong Kong, Shanghai, pandan enn moman Amoka, mo'nn travay Bata lor pas lakol lor soulie, mo finn travay dan kot enn optisien, mo finn travay, mo'nn fer boukou travay, hein, mo'nn travay osi dan, kouma nou apel la, enn biro pou resepsionis. Apre, mo'nn al swiv bann kour kote typist, secretarial duties. Mo'nn fer boukou, boukou zafer, mo'nn teste, mo'nn travay klinik, Klinik Morisienn, e travay aswar, lazourne, ale al travay dan enn lot biro, travay tout lanwit pou mo kapav pey mo bann kour, mo bann kour typist, donk sete kiksoz. E me mo ti touzour enn bosez, mo ti kontan travay. E apre tou sa bann travay la, zordi kan mo'nn get seki mo'nn fer, inn fer de mwa seki mo ete, parski mo konn tousala. E mo pa per nanye, mo pa per pou redemare, mo pa per pou rekomans a zero, mo pa per travay, parski se enn trik onet. E kan mo pe gagn mo lavi, mo pa pe kokin, mo pe travay. E sa inn fer mwa, e mo tre fier, mo'nn travay Laksion Familial, mo'nn travay kot maser. Apre ariv enn moman, mo'nn stabiliz mwa. E la, mo'nn rant lor red de Curepipe, mo'nn rant lor red de Saint-Pierre, mo finn fer la, mo ti pe donn bann kou de social, de moral values. E pandan enn bon moman, mo'nn fer li. Apre, mo'nn al travay Parabole Maurice, lor bann premie sitcom morisien. Donc, j'ai fait beaucoup de jobs dont je suis très fière, parce que ça fait de moi qui je suis aujourd'hui. Rapel, mo ti'nn fini fer preske 5 a 6 an a Lorette de Curepipe e mo koumans a swiv bann kour sant kiltirel. A lepok, sa s'appelait Centre Culturel Charles Baudelaire. Mo ti pe swiv bann kour de teat laba, kour de akter devan lakamera, mo ti pe, tou bann formasion ki ti gagne, senaris. Donk, mo'nn fer mo formasion senaris avek Brigitte Schiavi, ki enn senaris fransez, ti vinn donn enn formasion. Mo finn aprann pou ekrir pou latele, kouma ekrir enn sitcom, kouma ekrir enn fim. Ariv enn moman, mo gagn loportinite danplwa d'être engagée comme scénariste comédienne. Mo kit Lorette pou Curepipe, mo pran sa, e se a lepok Lindsay Moutien osi, ki ti dan lapolis, kit lapolis, e mwa, mo kit Lorette Curepipe e nou rant laba antan ke akter e senaris pou ekrir bann sitcom. E malerezman, proze la kapote, mank de finansman. 7 mwa apre, mo retrouv mwa san travay. Alor, mo ti lor enn ronpwin dan mo lavi. Inpe nou kapav dir mo lor ronpwin redi, mo pa pe kone ki bizin fer, retourn Lorette, oubien kontigne dan seki mo anvi fer, me a se moman la, kre bann zafer, rode. Lerla mo deside pou vinn, pou mo okip mwa zis bann casting, rod bann casting pou bann piblisite, pran bann akter, apre lerla, kre mo enn konpagni, lwe bann servis, mo rod tou bann figiran, bann zafer pou bann piblisite, e anmemtan, mo koumans fer bann DVD, bann fim. Mo rapel ki sa travay ki mo ti ena la, Parabole Maurice, finansierman, pandan sa 7 mwa la, sa inn permet mwa kapav kontribie pou pey loksizenn pou mo mama ki ti pe mor dan kanser. Mo mama inn ale tre zenn, dan laz de 55 an. E mo ti dir mersi Bondie parski nou ti pe bizin kat bonbonn loksizenn. E zame mo pa pou regrete, parski mo pa, sa moman la, Bondie inn avoy sa travay la, e sa finans la, inn ed mwa kontribie avek lafami pou vreman ed mo mama. E se mo bann premie saler, an fin de kont, ki'nn ed mo mama al inpe, se sa bann moman la. E kot lerla, mo dir non, mo pou donn lasans mo vokasion. Mo santi ki mo ti kontan pou fer tou sa bann job la, me mo ti kone ena enn zafer dan mwa ti pe dir mwa, pa to semin sa. Me par kont, sa ti pe ed mwa pou konstrir kisannla mo ete. Sa bann lexperyans la, inn ed mwa, bann travay avek bann zenn, travay avek bann koup, travay avek dimoun, travay dan enn lise, boukou lexperyans, boukou lexperyans. Mo enn vre one woman show. Se lexperyans de lavi ki ed twa o nivo lekritir. Kan to pe ekrir bann pies, mwa, kan mo pe fer enn pies, oubien mo pe koz enn dimoun lor so travay, oubien mo pe koz dan enn sekter ou kwa ke se swa, mo kone ki mo pe dir, mo'nn fer travay la. Lapli boukou travay mo'nn fer, e kot mo'nn seye, mo'nn ale, ena mo pa'nn reysi, me mo pa'nn per pou sanze. A lepok, hein, kan mo ti ena 17 an, 18 an, ti enn gran laont sa, si to tro sanz travay. Ti enn gran sa, pa koze, kouma dir, to enn dimoun instab, to enn dimoun iresponsab, to sanz travay. E non, mwa, si sa n'allait pas, je bougeais. E kan mo santi, bon, pa pou mwa sa, mo ti pe ale, mo ti pe al fer ot soz. Mo ti ena rezon, parski azordi, se seki fo fer. Azordi, se exakteman seki, mo'nn fer li inpe an avans, me par kont, sa inn ed mwa dan mo prop evolision. Le defi vreman, se sirtou ki nanye, pa ti ena nanye ki ti'nn fer, ki ti ena Shakespeare, ti ena Molière, ti ena tout ce que les gens ont l'habitude de suivre à l'étape scolaire, et cetera. Venir avec le théâtre créole, dans la langue créole, faire rire les gens, c'était à faire, quoi. C'était un grand défi parski o debi, mo rapel bann dimoun ki ti pe travay, ki ti pe zwe, bann group ki ti ena, ena sertin, bon, apre, bann la inn vinn inpe nou bann kamarad, bann konesans, zot inn aksepte, zot inn finn konpran ki nou pa pe badine, me avan, zot ti riy nou, ena boukou ti krwar ti apel nou le bâtard du théâtre mauricien. Mo rapel mo al kot Molafis enn fwa, mo demann enn magazin dan Rose Hill kot Molafis, li dir mwa, ena group inn pase avan pou met zot lafis, lezot pies kontanporin, bann la inn dir pa pran nou, nou pa fer vre teat. Koufwa nou gagn bann defi koumsa pou kan nou lwe Teat Port Louis, de bann la donn nou, e apre, lerla ena bann dimoun ki pa ti kapav aksepte, pa ti pe konpran, zot ti apel sa, ki ete pou al fer bann to zanfan ekout la, an kreol, al get teat an kreol. Apre, avek le tan, maintenant, les gens voient que c'est des vrais acteurs. E tou mo bann akter, bann HSC holders, bann ki'nn fer SI, bann ki ena liniversite, ena travay de, c'est pas le certificat qui fait la personne. Le talent n'a pas de certificat. E le talan, li ena enn vokasion, enn mision. Le talan, to gagn li de lao. Pa mwa ki donn personn okenn talan. Mo gagn pou mwa. Me mo aksepte enn dimoun ki vini, mo pran li parski li ena talan la. Li ena sa diaman la dan li. Me sa, Bondie, pou mwa, Bondie ki donn li. Si to ena li, to ena li. Apre, nou donn twa loportinite. Kan to gagn loportinite de travaye, d'avoir de la chance de pouvoir avoir enn lasenn, travay, pou fer twa reste, a sak fwa ki to zwe, se lexperyans ki ariv, la to vinn enn bon akter. Me si to pena sa platform la pou to travay, pou to seye, pou to fer lesoz, be li pa servi nanye, pli gran talan ki to kapav ena. To kapav ena enn pli gran talan, me zame to'nn zwe, oubien to'nn zwe enn fwa letan, be lerla to bliye li. E se sa ki enn defi dan enn pei kot pa ti ena nanye an term de langaz nasional, de langaz du pei. E erezman, mo salie le piblik morisien ki finn donn nou lasans e donn nou sa valer la. Si zot inn kontan seki nou, e la MBC, a lepok, finn aksepte nou bann pies. E gras osi o Drama Festival, kan ti ena kanmem enn konpetision an lang kreol. E donk, ena boukou striktir ki ti prezan, ki kontribie a seki nou kapav emerze. E kan nou emerze, avek lapies Bel Parol, piblik inn trouv sa lor MBC, inn trouv sa, inn extra kontan, se la ki nou gagn nou idantite popiler. Ankor ena bann defi. Parski tan ki sa pa ena enn striktir kouma bizin, parski ena striktir la kapav mont li, bizin zis sinpleman de zan de volonte pou kapav ki bann akter kapav leve gramatin dir, mo metie sa. Mo pa kapav ena enn metie si mo pa sir mo pou gagn enn kas lafin di mwa, mo pa sir mo pe bizin asize lakaz atann kan pou gagn enn animasion, kan kikenn pou pran mwa pou zwe enn pies teat, oubien si mo ena larzan pou prodwir mwa, eski mo pou kapav pey enn teat, eski mo pou kapav, tan ki pena bann ankadreman e bann formasion e bann oportinite profesionel pou donn enn akter enn valer e osi ed li etre, l'être, etre. Be nanye pa pou al pli lwin ki demin apremidi, kwa, fason parle. Le monde des réseaux sociaux facilite et en même temps permet de mieux communiquer avec le public mauricien. Dans le sens ki si enn latroup morisien ou enn group oubien enn zenn, enn imoris, ninport ki, ti pe bizin al pey so bann kanpagn piblisiter, so bann kominikasion, me li ti pou ankor deryer midi. parski mo ankor rapel bann lane kan nou pe bizin galoupe, al demande depi kot eski kapav sponsor nou, nou pa pe kapav pey enn advert pou paret dan tel zournal, sa grander la tro ser, MBC si bizin met enn trik omilie linformasion, li kout tro boukou plis ki 25, 30 000, 30 segonn piblisite. Donk, tou sa, li ti inpe lwin avek nou. Ena moman, to kapav debriye kan to gagn enn soutien, sponsorizasion. Si to pena sa, be, to pa kone si dimoun pou kapav vini, eski tou dimoun inn kone kot sa to pe zwe. E kan enn zenn, ena fwa, ena dimoun fer ninport kwa, me kanmem ninport kwa la isi, li tous dimoun la. Alor, mo ti o Kanada, mo ti rant o Kanada an mars 2020, e mo ti pe ale pou mwa zwe avek enn teat kanadien, pou mwa zwe Mizlène, la petite Mauricienne, enn zafer koumsa. E mo rant laba, e mem pa de trwa zour apre, Covid, konpletman lockdown. Mo res 8 mwa bloke dan Kanada, san travay, san kapav, parski tou teat ferme, e pa lavion pou retourne. Alor, mo resevwar enn koudfil kot ki dir mwa si mo kapav, koumadir, zanr, dir enn ti mo pou ed bann dimoun antan ki artis, demann tou bann artis zot koudme. Lerla mo'nn fer enn ti video avek mo portab, mo'nn avoye, e pou ki bann la pas sa. Me ek lagras de Die, sa inn vinn enn buzz terib, e mo'nn retrouv mwa toulezour pe fer video, avek enn tre lagran zwa, parski ti vinn enn randevou pou bann dimoun lor boukou size, lor sa bann zafer la, e bann la ti pe get sa, ti pe komant lor la, e sa ti vinn mo ti rezon det. Se Mario Maria, kan mo'nn zwe, ki kan sa inn koumanse, Fami pa kontan, le fim Benediksion, ki mo'nn fer, mo'nn realize e mo'nn prodwir, e kan sa fim la finn tous leker boukou, kan mo'nn trouv bann lasal ranpli par zour. Ena boukou zafer, e se sa ki rann mwa tris anmemtan, parski si mo pa ti'nn fer nanye, nanye pa ti pou fer. Alor, mo'nn fer par mwa, mo'nn aprann sur le tas. Mo pa'nn forme a liniversite, me par kont, mo sorti dan liniversite de la vi. Le zour ki mo finn bizin, koumadir, donn enn go, aksepte ki, ok, mo pa pou kapav gard mo Comedy Club a Bagatelle, e ki, be, la situation est telle, e mo rapel, mo mem mo ti pe pas enn bann issue dan mo prop lavi, e anmemtan, Bagatelle, teat la pe kraze, ki mo fek konstrir, pran anprin banker, met mo lakaz lor garanti, pou kapav pran enn loan, pou kapav mont li, e enn an edmi apre kraz li. Gagn bann foto, bann video, kot pe montre mwa, be, ayla pe kraz tou seki nou fek, mo'nn konstrir, ena mem pa enn an. Me mo'nn konstrir li 2018, 2020 kraze. L'un ne va pas sans l'autre. Mo pou explik ou li kifer. Li tre, tre sinp, parski si mo pa prodwir momem, personn pa prodwir mwa. Si mo pa, mo bizin sinon al fer ankor plis det. Si mo pa kre mo prop platform, mo pena platform. Be ki oule mo fer? Mo anvi existe. Mo trase. Donk, j'étais obligée. E anmemtan, mo osi, mo'nn vinn ariv enn moman, se Comico ki finn kre boukou, inn ouver laport a seki boukou dimoun, boukou imouris inn existe, inn vinn kre boukou bann zafer. E ena boukou de rekonesans, ena osi boukou de mank de rekonesans. Me nou, nou kone seki nou'nn fer. Nou'nn existe dan enn moman kot bann dimoun pe fer bann zafer, me ti pe bizin sa laport la. E mo'nn kre li, parski momem mo ti pe bizin enn platform. Alor, donk, l'un ne va pas sans l'autre. La comédienne avait besoin d'une plateforme, bizin teat pou zwe. Mo'nn al, mo prodwir mwa, mo reprodwir. E le piblik, se le nimero 1 dan ma vi, parski se gras a piblik morisien ki nou ankor kot nou ete. Sinon, nou nanye, mo kapav trouv enn lasal nou pe lwe pou nou travay, me si pena dimoun ladan, mo pou get sez rouz pou get mwa. Li zoli sez la. Nou relax, nou tou. Mem mo teat inn kraze, Bagatelle, e ki nou'nn rant dan bann sitiasion konplike finansierman avek le Covid e tou, me nou'nn retourn la. Mo ti ena mo imilite, mo pa ena okenn ego, mo'nn aksepte lavi avek so bann defi, avek so bann, sa devait se faire comme ça. Be, petet ena enn rezon deryer, e mo pena okenn laont, parski mo'nn dibout, mo pran mo responsabilite. Si kikenn anvi dir ki, kouma Mizlène, konbien letan Comico la, me Comico, wi, pe tonbe leve, li pe trase, li ankor la. Mwa, mo kontan get fim, mo kontan lir liv. Mo kontan ekrir, apre mo kontan lanatir, mo kontan vwayaze. al à la rencontre de l'inconnu, des gens, des cultures différentes. Mo bien kontan bann zafer koumsa. E me bann touris, pa bann touris, kouma dir, zot zis pou al selman, mo enn tipe kouma zot, enpe kote ena fwa tre lamars, bann tre, me mo plis lir liv. Boukou dimoun deteste sa, bann dimoun ipokrit. Me eski seki mo pe dir li vre, parski mwa osi, ena fwa dan mo lavi, mo bizin servi lipokrizi pou mo kapav deal, parski pa tou dimoun, ena fwa to kontan, to aksepte, me to bizin. Me par kont, je n'aime pas les gens qui sont pas vrais, ki fer sanblan, parski ena, mwa, mo ena enn defo, mo defo se mo enn liv ouver. E anmemtan li bon e anmemtan li pa bon. Kan mo vre avek dimoun e ki mo trouv dimoun ena bann plan, bann hidden agenda, bann plan kase, e ki zot pe, mo kone nou tou bizin oportinis, nou tou, me mo pa kontan sa, parski mo ena linpresion nou perdi nou letan dan bann relasion pa vo lapenn, ke dan boukou sekter dan nou lavi. Me linn vinn enn lamod aster. E mwa osi mo pa kapav, mwa osi mo ena mo bann erer, me de jour en jour, mo trase pou, kouma dir, pou travay e pou evolie, pou ed momem a grandir, a traverse, pou mo sanz, enn sanzman ki pou kapav ed momem et mie avek momem. Mo ena bann konsey pou bann zenn artis, aret galoupe, talan ou'nn gagn li, ou si ou ena li, aret prese, greedy, ego, e arive mem konn tou, pa aksepte ke, beaucoup de choses que je vois chez les jeunes ki komik, me avek les réseaux sociaux, tou dimoun krwar kan li gagn de trwa like la, linn fini la, li, ninport ki li pe fer. E pena Moris ankor touzour sa mank de formasion la. Nou ankor krwar ki, kouma dir, zot fode enn dimoun sorti deor, etranze, sorti dan enn lot pei, enn gran akter, lerla nou pou al ekout li. Sa, se agasan. Me ena dimoun ki enb osi. Enn akter, si li anvi arive, soyez humble, même si le succès arrive. Kan demin ena enn loraz, to pa pou perdi nanye. Kan loraz la fini, to pou rebriye parey. Pena nanye mo pou kapav dir, mo pa pou kapav dir sink fason, mo pou dir enn sel zafer, mwa, ki anglob tou seki mo pe dir. Travay, travay, travay. Samem, pena mirak. Lexperyans, limilite, to bann zefor pou peye apre. Me fer to zefor. Souriez, vous êtes chez Comico.